Bekkunore juju, aja gorong mor ei video bo ekkena, mo video bo ekkena bej bej gurinei ekkena share guri diba. Ei video bo jani bej bej gurinei share guri dode oi, aja gorong mui tarare sohojogita guri parim, iyan mui kamona gorong. Babe ma bon lok ebong satro satri uno uddesho gurinei olode mui mane ei video bo banilung ebong sohojogita mui iyan tomattun sohojogita pem bilinei mui iyan kamona gorong. Karon tumi sohojogita gurile male mui aja gorong tarare dijonore buji burire asole sohojogita guri parim bilinei mui iyan kamona gorong. Mor ei video bo bej bej gurinei ekkena share guri diyo, karon tattunde tattunde share ole male bekkune jani 5 tenga dore 10 tenga gurinei, 10 tenga gurinei senekke jani bikajo maddhome sohojogita goronne, sale aja gorong mui tarare sohojogita guri parim, iyan mui kamona gorong. Duri ko, idang me danang, idang me silang, idang me buyang, asobokkayang, bang hotu nibbana ca pacce hotu, udenya jor boyer une, light to bange je udu anar guri agon, eling ni he. Te light to manje o tenga don, tayo tenga di uddokta o jiyegoi, senette tala ekko huler. Ar mobile an de tenga boje ayunoti homi jiyegoi, tenga boje ayunoti otte, dorja hulotte, te light to bekkune sadhubad dinei, Buddhor ashirbad, Dhammo ashirbad, Sangho ashirbad dinei, tenga boje ayunoti one dan gurinei, sil palenei, bhabona gurinei, sroda budinei, sroda gamini, onagamini, orohot onei, dhatu onei, marada jenei, nibban jebari bera, nibban jebari, nibban jebari bera. Sadhu, sadhu. Bas, ja, ben. Oi. Direct jalai debo, jalai. Je mui ekko video baneyong, se video bo se sai olode tumi jara jara olode mane ek ijeb kale dan hobor oi de ai de, jehetu Buddho bo light to nosto oye, to siyot olode dibatte jate mane aluan ekkena dole dale jole para. Te mor dile do mane mor punyoan do bekkan mor obo. To mui tomaro mane bak dibatte ar tomaro jate dole dale tumiyo punyo guri paro para, senotte mui video baneyong. To tumi je sedok hosto gurinei padi diyo tengaun, hub hosto tenga tumi padi diyo. Tomaro jate suge santi te paro para, mongol oi para, jate ami bekkun mane dole dale te pari para de, te mane hingsa ani ekkena dur oi para ama monottun. Te senotte olode mui ei mane ei tumi je more bicches gurinei je tengaun padiyo, mane siyani mui tomare degangotte ai de. To bekkune gom thakko, bekkune motteyo ashirbad goccho, jate ami dole dale suge santi te pari para. Sadhu, sadhu. Sadhu, sadhu. Thik age. Tumi tenga dinei di, iyot olode light fitting gurinei olode ekkunu Buddho un ret ole male porottan, te tomar olode punyo obo de. Iyan olode ek ijeb kale dan tomar, kale dan obo. Te mui toma idu olode abdar ekkan ragemme olode, iyan olode jehetu Buddho unore ekkan iye oye, iyan di oye, tumi ekkan punyo bak pela, bekkune punyo bak pela. Tumi je more bicches gurinei mo hodaloi tumi tenga padiyo, he. Te toma idu olode osongkho osongkho dhonnobad, kritoggota prokash gorongor. To toma idu olode aro ekkan sohojogita semme hi, tumi siyano jani sohojogita guri parode oi, tobe gai olode bore noi je, tumi jani bekkune mo video bo sese jani sohojogita gorode oi, je jedok pare mui siyano olode dora baja noi, 5 tenga, 10 tenga, tumi olode ja icche tomar mane tomar samortho onujayi tomar mane okkore monottun so icchai gurinei tumi sohojogita guri paro. Te mui olode tumi er age dikko bujji buri ninei olode dijonore mui video ekko baneyong. Tara olode mane bettoi olode buninei, bana bettoi olode juri turi buninei olode tara olode mane bajaro horocchoi nelani ai tara solonne ai de, hub hosto gurinei solon. Te tara olode mane pani hosto padon, mane gadana hosto, mane gadodeyo hosto, hebar paniyano hosto. Te mui olode sinde gocchonge, mui er ageyo mui video gocchong, tenga tuli dongotte, siyanot mui tenga tuli dongor, ebo tenga hom, hom uttun. Aro tenga lagodon, te tumi ekkena je jedok pare ekkena sohojogita goccho bikajo maddhome. Te tarar olode mane gaji ekko hini di puribo, tarare sigon sigon gaji ekko hini di puribo, aro olode mane nol hina puribo de, mane siyan olode baluddur gurinei de, baluddur lagibo nol hina puribo. Te siyani hinibatte ekkena tumi ekkena je jedok pare ekkena sohojogita goccho, tomar iyano olode kale dan obo de. Mane muhurte muhurte tomar mane tarar je osubide agon, joruri tarar lager iyan, he. Te siyan je tumi tarare puron guri dor, mane doje milinei ai, gai do noi, mane doje milinei je iyoror tumi punyo bak lor, mane iyano ei punyo loi tomaro suk santi firi ebo, iyan mui kamona gorong. Te mui tarare olode sohojogita guribar sangor, mane ei siyan olode siyanotte mui aro mane toma idu aro sohojogita, mane sohojogita sei dongotte ai, tarare jate iyebo mane nolun hini di parong para ebong hi nang hoide gajiboyo fitting guri di parong para. Te tara olode jagat jagat tara sidu olode, karon buro oyon de, tara mane tomar degileo sip puribo, mane hummoi hon huddur durottun mane hummoi hebar pani anonnoi, karon buro manuj, buro ole male olode mane bol no thai de, te hub hosto gurinei gadodeyo, te gada geleyo olode gada jan aro gadi ai ete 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 aro goda gamon, karon rodo iyot hosto do. E siyan olode Tumi jani iyan jani sohojogita guri parode oi, sale tomaro iyan olode kaledan obo, tomaro punyo obo, iyan mui kamona gorong. Mane toma idu beja beji noi, mane je jiddur pare, satro satri un, satro satri bebunor uddesye gurinei hongor, tumi jidukkun asole, jidukkun satro satri ago, tumiyo sohojogita guri paro asole iyan de. Mane video bo se sai ekkena bej bej gurinei share guri diba, karon tattun de, tattun de share gora guri ole male ontoto jone 5 tenga dore dileyo do bohut ebak de. Te ontoto mui tarare sohojogita guri parim mui. To bekkune babi ma lok, tumi bekkune gom thakko. Ta moriyo mottun ekkena ashirbad goccho, Bhagwano idu prarthona guri diyo, mui jate suge santi thei parong para, inikkiri sob somoi manjore sigon sagon gurinei sohojogita guri parong para. Iyan olode bana mui noi, mane tomar karone olode mui sohojogita guri paronge. Tumi sohojogita goro hidai, tumi more hojpo hinitte olode muiyo tomar, mane toma hojpanaloi mui manjore inikke sigon sagon guri sohojogita guri parong. Ta aja gorong, bobissoteyo more inikkiri sohojogita guriba. Ta tumi jara jara olode, tumi jara jara olode hosto gurinei olode tenga padiyo, ese Buddho uno iyot olode iye light fitting guri diyo oye. Mane iyon olode ibe current gele, ibe olode current geleyo jole, mane haron indi olode sob somoi current no tai, redot ole male bari jibo, bari jibo ele bai current no tai. Te olode redot jole para olode iye, mane LED light iye guri ani ai olode laga oye. Iye, iyot Buddho bo iyot. Siddhartho Buddho murti bo, tar pore te indi olode Nagraj Buddho iye bo. Jate olode alo pan para olode. Tomar tumi jara jara olode tenga padiyo hosto gurinei tomare osongkho osongkho dhonnobad. Tomaro kaledan obo. Mane iyon Buddho un olode jib di oye. Jib di Buddho unore olode mane tara je andarot agon, he. Te andarot agon. Te ikkun olode tumi je mane hosto gurinei tumi tenga padiyo, te sigunnoi olode hi nang hoide iyot light ana oye, tomar olode kaledan oye, tara je porot agon, Buddho un, Buddho un je, Buddho un olode tomar bekkunor olode je jedok pare ekkore tenga padiyo, se tenga unne olode iyot Buddho unore olode iyot light fitting guri de, por oye, porot agon, te tomaro olode punyo obo.